ang lakas na kulay. Una, pulang basag na walang bandila. Pangalawa, pulang basag na may bandila or dalusapi. Pangatlo, puti. Pang-apat, talisayin. Panglima, pulang natural. Pang-anim, balaw or dum. Pang-pito, alimbuyugin. Pang-walo, malatuba. Pang-siyam, binabai. Pang-sampo, kanawayon. At ang pang-labing-isa ay ang white gold. Ang mahinang kulay. Una, bangkas or sinibalang. Pangalawa, lambuhon or dark gray. Pangatlo, pumpkin. Pang-apat, chocolate. Panglima, spangle. Pang-anim, kabilyada or gold. Pang-pito, pulang sunog. Lahat ng mga pulang sunog. Pang-walo, abuhin. Pang-siyam, brassback. At ang pang-sampu ay bakiki. Feather top scorer. Una, pulang basag na walang bandila. 20. Pulang basag na may bandila or dalusapi. 20. Puti. 18. Talisayin. 18. Pulang natural. 17. Balaw or dome. 15. Alimbuyugin. 14. Malatuba. 12. Binabay. 10. Kanawayon. 10. White gold. 10. Bangkas or sinibalang. 0. Lambuhon or dark gray. 2. Pumpkin. 2. Chocolate. 2. Spangle. 4. Kabilyada or gold. 6. Pulang sunog. Lahat na pulang sunog. 6. Abuhin. 8. Brassback. 8. Bakiki. 9. Legs top scorer. Yellow legs 14. White legs 12. Blue legs 10. Green legs 8. Black legs 14. At maraming salamat po.